sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Mister sa Barangay Mabolo, siyudad kang Naga niyaon subod sa impluensya ng illegal na droga, pinagtataga ang saing misis Gadan. Suspect ng laban sa nagresponding SWAT personnel binadil Gadan man. Barangay Council kang Mabolo, siyudad kang Naga, may programa man kontra illegal na droga asin mga nai-involve to digdi. Mga kanal, pinapalinigan na kang LGU Naga bago pa ang pag-uuran ngunya na may route nin panahon. Mga nagkampyon sa Prisaa Regional Competition nagpipreparar na para sa Prisaa National ngunya na July. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Matapos ang pangtataga sa sarong teacher sa Barangay Peña Francia, Siyudad ning Naga, kung saan ang suspek iyuman sana ang sa iyang sadiring tugang. Panibagong insidente man ang nangyari kan Subanggi sa Barangay Mabolo. Sarong misis ang pinagtataga kan sa iyang mister. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Gadan ang sarong misis matapos ining tagaon kan sa iyang mister. Nasaro man sa binawian ng buhay matapos naman laban sa otoridad sa ginibong pag-responde sa log mismo kan residensya sa Zona 1 kan Barangay Mabolo, Naga City, alas 10 Subanggi. Sigon kay Police Major Alex Sumayaw, naghaga din tabang sa pulis ang pamilya kan suspect na si Christopher Rialo, 32 anyos, matapos ang nangyaring iwal kan mag-agoma na nauli sa pananaga sa biktima nga si Yona Rialo, 32 anyos, na nadukayan gadana matapos pagtatagaon kan suspect. Tulos man na nagresponde ang PNP kay bahan ang SWAT team asin nagkaigwapanin komprontasyon sa pagultanan kan suspect asin mga otoridad na nagresulta pa kan panalaga sa sarong pulis rason para badilon ang nasabing suspect na nagresulta kan sa iyang paggagadan. Inot na inot, kang oras ng mga alas 9 G's Kasubanggi, nagigdi sa tong istasyon ang ina kang suspect na nagpaparesponde dahil ang saindang aki sa kang agum nagkakaribok duman sa saindang harong. Pag-abot kan sa tong responde duman kang inot na nakapadlak ang gate, ang harong, base duman sa pagkandakta man ng investigasyon subang giduman pakiuli kaulit ang mga sa kalibutan, mga pinsan, may pa pala na kang aldaw na ito na kahit lang nangyaring nagkarandado duman pati si gate na hanggang sa nag-abot duman sa pagresponde na naalarmahan si pamilya dahil primero man datong araw ka itong sabi kan sa itong nagresponde na inako kang pamilya na nagagamit ng droga ang ning lalaki. Ay hiling tadaman sa mga labot na nakadapa ang babaeng dahil naghihiro. And mismo si mga bystanders duman nagsabing alay na nga sir, ganda na nga ang babae. Sir man itong nagkaiguaning confrontation between sa itong operative kang mga SWAT and between itong suspect, si lalaki, nagkaigwa po ning another na insidente na itong kung saan na kaulay hanggang sa nag-decide na si Teams na Lauguna. Nagkaigwa po ning pananaga-agiraray na kung saan ang sarong SWAT na tinamaan ng parting abaga na igwa tong nagkaigwa na po itong karibukan and kadangog na po kita mga putok. Idinalagan po sa ospital dahil may naka-standby man na ambulance and mamundo na dahil na-revive. Sa pahayag man ni Police Senior Master Sergeant Toby Bunggon, posibleng selos ang pig-iwalan kan mag-agoma na nagresulta kan pananaga asin paggamit nin illegal na droga kan nasabing suspect. Pero palan kan pag-iwal ka ining mag-agom ninhuli sa selos, ang saro pa palang sa ugat kan sa indang pirming pag-iiwal,
ida ining pagkakaimbuelto kan lalaki kan suspect sa illegal drugs. Permi da ining nagagamit, permi nakainom, kaya duman nag-iiwal permi mag-agom. In fact, igwa pa nga da ang post si lalaki na garo kuyan, nagmamalaki pang nagbakal siya ning droga, something like that. So aron kayan, perming bangag da ining lalaki, kaya mayo permi sa tultul na pag-iisip. Iyon na to eventually, ang lalaki man, inulit ang babae nagtatrabaho somewhere else, sige madang selos. Kaya iyon na to, nag-ugat si mga iwal-iwal hanggang sa makangirhat na pangyayari na napuli si Sayendang day pagkakaintindihan. Si Saldi Oroga, nakaparyentes kan sospek aninako man na nagagamit ng illegal na droga na sambitan ng suspitsado. Kaya nangapudan ini sa mga otoridad asin barangay council kan Mabolo na dapat matutukan ang sedang lugar para mauntok na ang siring na krimen na kausakan paggamit kan illegal na droga. Pangapunan ko po sa barangay council lalo na peace and order. May nangyari na po rin makaringat na pangyayari kasubangli. Nangangapunan po ako. Tawa po ninyong dakulang atensyon. Bako lang niyan mangyari. Igwa pa magsurong. Yun lang po ang pagkiulay ko sa lokal na gobyerno kang barangay Mabulo saka sa mga otoridad. Matawa ng atensyon. Bako lang yung pwede mangyari. Igwa pa magsunod. Ang 7 anyos na kan mga ini nayaon sa log kan harong an maswerte man na nakalawas matapos tarabangan kan mga residente asin na de madamay sa pananaga. Para sa Janan TV 48 Naga Jerome Breeze, News Break. Mientras tanto, kinumpirmar man ni punong Barangay Ramil Hub kan Barangay Mabolo, Syudad ng Naga ang pagiging imbuelto sa buot sa illegal na droga kan piranyang mga residente. Alagad igwa naman subuot sindang nakaabang na programa. May follow-up report si Melvin Machado. Sabi sa kuya, yun ang nga kapsi resulta kan si pagparagamit kan sa kuyang aki, pero ang alaw na nga hindi nagtuturog. So sa party ko man, sabi ko man ay ano po dahil nagibuhan ng paagi na sa tuyang aki, maibitaran na mangyari ang sitwasyon na iniyo. Kami po ngayon kap sa pamilya, dahil man po nagkulang. Iusubot ini, sinaging tataramo na binutasan kang ina kang sospek na si Christopher Rialo na guminadan sa paagi ng taga sa sayang misis na si Yona kang Zone 1, Barangay Mabolo, Syudad kang Naga, Kasubanggi. Sa lado ni Barangay Chairman Ramil Hub kang Barangay Mabolo, inako man kay ni ang pagkakainbelto sa illegal na droga kang nagkapirang residentes kang sayang barangay. Urog na sa zona kung saan nangyari ang krimen. Medyo nagpahingalo sa nang operasyon digdi kan may sarong sospek na madakop. Actually mo yan po, medyo nga nag-ano siya, nagkarakal pa. Takatopong mga nakaaraging bulan, medyo talagang kang mga time na siguro mga 1 year o 2 years ago, talagang medyo critical. Dahil po naglilis ang bulanan, dahil nagkakaigwa ng bypass operation dyan. Pero ngunyan po baga, after katong mapasipay, si Saro dyan na involved sa drugs, siguro naglaylo. Kaso talagang dahil man may ibitara na nagkakapirang mga residente mismo nayaon dyan na dahil mangyayari pupundo. Idinagdag pa ni punong Barangay Hub na may programa man ang sedang barangay para sa mga personang gustong magpa-rehabilitation center. Alagad may ning kwarta para sa pagpapabulong. May taga masubot sindang pondo hali sa sangguniang kabataan. Actually po, ang base po sa aram ko, 3,000 ang per season duman, per month. So more or less po mga 9,000 to 10,000 ang pigaano karming budget para sa programang Arugay. Per person? Per person po yan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno Kanaga sinugo na ang Solid Waste Management Office, ENRO, asin iba pang opisina sa City Hall na pag-andaman ang papaabuto na bagyo na malaog sa Philippine Area of Responsibility. Uya ang sakuyang report.
Kinumpermar ni City Administrator Elmer Baldemoro na may direktiba na si Naga City Mayor Nelson Legacion na paghandaan ang pag-uran na pwedeng epekto kan palaugo na bagyo sa Pilipinas. Kabali sa pinapatutukan iyo ang paglinig subuot sa mga kanal para buwelong makadalihig ang tubig sa oras na magparauran. Sa kunyan po, pigdidirira na itong mga opisina na involved po sa DRRM, pati na din po ang ENRO, Solid Waste Management. Nailingon po itong mga waterways na baka may mga clog na mga basura or iba pa na at least po magkaigwa na ng clearing kayo para in case man po magkaigwa ng makusog na pag-uran, dagos-dagos pang gira itong bulos ng tubig. Sa Barangay Mabolo kung saan tuod na subuot ang mga residentes na bahaon, imo-monitor lang ninda ang sukol kan tubig sa salog para madeterminar kung sasano po na naman ang sa indang lugar kan tubig baha. Ang ibang residentes amay mananalipat sa evacuation centers para magpasiguro. Asang yun po, padagos pa po sa samuyang pag-andam, inot na inot po, sabi nga ni hindi na kami nagdarakula. So aramin ang sitwasyon. Inot na inot kay po yung i-monitor si level kang tubig. Iyo po yung si samuyang pigpo problema. Pag nakula po ang level kang tubig, as in nagkakapirang aldo ang pagbuhos ng uran, may posibilidad po na mag-overflow sa Tuyang Bicol River. Na kung saan po, pag iyan nag-overflow na, talagang mamaapudig di sa muya. Pero ang karahayan po di sa muya, kung nanagbo po na padagos ang pag-uran, tapos ang level kang tubig medyo hababa man, aday man po nagkakaiba ng pagbaha. Sakaling may mga maebakwar, pwede na subuot madagusan ang bagong barangay hall kan Mabolo. Ay, dakulaong pong bagay ito sa muya sa barangay. Kami nga ni kang mga nakaaging taon, talaga nagkakapirang harong ka mga barangay official ang gigibong evacuation center. So sa ngunyan, pag abot ka tong sa muyang bagong barangay hall, siguro dahil na kami mga problema. May mga area kami na kaipuan dumana sana ilaag instead na daron padigdi sa purok. So, dako lang pong bagay ito na magamit as evacuation center. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, panalipat ang mga opisyales kan Barangay Mabolo sa bago nindang Barangay Hall. Susug kipunong Barangay Ramil Hob, inaasikaso paninda ang pagpapatakod sa linya nin kuryente asin tubig. Oras na maitakod ang linya nin kuryente asin tubig, tulos subuot sindang malipat sa magayon na Barangay Hall. Tiglala ko pa po si pagtakod kang kuryente sa katubig. So iyo po yan si kulang pa, pero pag naikabit na po yan, anytime po pwede kaming maglipat. Kami po digdi, ready man. Iyo lang po isipigahalat mi. Ngunyang kaya, igwa pa kaming mga kaipuan na i-comply ng mga requirements para po duman sa pagkabit kang kuryente. Padago sa mga bareta, apwera kan pagresponde kan mga pulisa nangyaring pangtataga sa sarong misis mientras nayaon man sa laugkan sa indang harong ang sa iyang aking babae. Tulos man nagpasiring sa nasabing barangay ang mga personahe kang Naga City Social Welfare and Development Office, kaibahan ang volunteer sa barangay para magtaon ng intervention sa minor de edad na nakahiling kan mga pangyayari. Sa pagbabalik ang Newsbreak, salpukan in tricycle asin bus sa Milaor Camarines Sur, duwa gadan sa Roirido. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel?
Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Sa aga na itatao kan lokal na gobyerno kan Naga ang cost of living allowance kan sobra sa 2,000 na teachers as in non-teaching personnel kan DepEd Naga. Susog kay City Administrator Elmer Baldimoro, ngunyan na taon may 1 million pesos na pinag-alokar ang LGU para sa mga taga-DepEd. For this year po, ay itong i-release po sa AGA, more than 1 million to cover po itong mga maestra na nakaka-receive po kaya. So ang hinahagad na lang po kang City Treasurer's Office, itong special power of attorney na kada eskwelahan, magpadara na lang ng saro para dahil na po mag-surok-sukan yan sa City Treasurer's Office. Sa iba pang issue, dakulang tabang ang dadarahon kung magiging loan district ang siyudad ng Naga na magkakaigwanin sa diring kongresista na may sadiring pondo na gagastuson sa nasa sa iyang distrito. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, kulang pa sa populasyon ang syudad para makapasar sa pagiging loan district as ini pwedeng marealisar sa masunod na mga panahon. Ang inilintan lang kulang is population. So, ganyan kaya nasa 215,000 pa lang kita. So, ang minimum requirement niya is 250,000. So, baka ining 2025 census, abutot na. Sa police report, 2 ang pinagbawianin buhay asin saro ang irido matapos mabanggaan subuot nin sarong bus ang tricycle na pinaglulunadan kan mga biktima sa Milaor, Camarines Sur, Kasubanggi. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze.
Pigdeklarang gadan kan Bicol Medical Center ang duwang personang naembwelto sa aksidente sa pagultanan kan tricycle asin bus mantang saroan na irido sa Maharlika Highway sa Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur alas 8 kaso Banggi. Sigun ki Pulisa Captain Suseta Pili, mantang pinagbabagtas kan tricycle ang tinampo, namin na maneho ni Jose Sarion Jr. 58 anyos, sakay ang pasahero nga si Francia Mabesa 45 anyos asin Alisa May Antonio 18 anyos, kan biglang mabudalan kan pampasaherong bus pasiring sa Metro Manila, namin na maneho man ni Rolando Cambiado 60 anyos, nagresulta kan pagagadan kan driver kan tricycle asin pasahero nga si Francia Mabesa. So, yan po, despite sa tuya pong mga pangapudan, road safety tips, and campaign sa pag-eliminate or pagbawas, magpreventaran ang sa tuya pong mga road accidents, dahil po naiiwasan na igwang araw po kaya na incident na nangyayari sa tuya pong lugar. Ang Milaor po is igwa pong Maharlika Highway. And sa parte po yan na barangay, ang Barangay Balagbag is mahiwas po ang satuya pong tinampo and katulidan po. So medyo ang kausa po is human error po sa nasabitan na aksidente po. Padagos ngunya na nangangapudan ang PNP sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho lalo na sa Maharlika Highway kan Banwaan na konsiderado nga accident prone area. Iyo po nga ni sir, nagkiga po kita ng vehicular incident po digdi sa tuyo kung AOR kung saan po sa poco mas o menos alas 8:05 po ning Banggi sa along Barangay Road kang Barangay Balagbag o Maharlika Highway sa Barangay Balagbag, Milaor. Igwa pong aksidente kang bihikulong nabilba sa kasaro pong tricycle kung saan nagkausan ng serious incident po si duwa po na pasahero kang tricycle is dahil po swinerte sa buhay, nagadan po yung saro. Stable naman po ang sa iyong status mo niyan. Ang driver kan bus ang presenting nasa kustudiya kan Milaor PNP asin natubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Para sa GNTV 48 Naga Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga nagkampiyon na student athlete sa kakatapos lang na 2023 Regional Prisaa Competition na pinagibo sa syudad ni Naga, naghahanda na para sa National Prisaa. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. Matapos ang matrayumpong 2023 Regional Private Schools Athletic Association kan nakalihis na semana, naghahanda naman ang mga atleta kang Naga College Foundation na madayo pa sa probinsya kan Zamboanga para sa National Prisaa Competition. Matapos ang matrayumpong 2023 Regional Private School Athletic Association Competition kan nakalihis na semana, naghahanda ng ngunyan ang mga parakawat kang Naga College Foundation na madayo pa sa probinsya kan Zamboanga para sa Prisaa National Competition. Parehong kampyon sa nagtapos na 2023 Regional Prisaa Competition na pinaggibo digdi sa syudad ni Naga, ang volleyball team as in basketball team kang Naga College Foundation. Istorya sa GNTV 48 News Team ni Alexander Lim kan basketball asin Gab Junicio kan volleyball, ginibo ninda ang gabos para manggana sa nakalihis na kawat. Dapat sa poon pa lang ipahiling na subot ang energy hasta magtapos para makasiguro kang kapangganahan. Maikokonsiderar na veterano na ang duwa sa Prisaa, huli tain na ikaduwa nindang beses na madayo. It's everybody's game. There's always a winner and there's always a loser. It's the matter of who wants it more. And I know na we want it more. That's why di kami naging complacent and our coach always tells us na play at your best and play like it's your last game. Dapat sa umpisa pa lang, if malakas na yung energy nyo, dapat hanggang sa huli, dapat mas doblehin nyo yung effort nyo kasi habang patapos na yung laro, dapat mas nagiging complacent. Dapat
di kami bumaba yung energy namin at mas pinalakas pa namin yung depensa namin. Para sa mga primerong mapapasabak sa Prisaan National Competition, tiwala lang subot sa sadiri ang kaipuhan. Ngunyan pa lang, nagpupuon naman subot ang tune-up game sa basketball para pagandaman ang sa indang sunod na kawat. Hagad man ni Gab asin Alex ang suporta kan NCF community asin kan mga Bicolano para maipuli ang kampyonato. Please continue support the Naga College Foundation volleyball team and lahat ng sports. And sana huwag kayong magsawang magsuporta sa amin. Magiging competitive kami pagdating sa national, na i-aim po namin na makapasok kami sa championship, hindi lang pumunta doon para makapaglaro. I-aim po talaga namin na sisikapin na makapaglaro sa championship at ipanalo bawat laro po. Huwag po kayong magsawang magsuporta sa amin every game kahit po nasa malayo kami maglalaro. Manood na lang po kayo sa live and salamat po sa inyong lahat. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, liwat man pinatunayan kang Naga College Foundation na sinda ang home of the champions matapos na magkampiyon sa kawat na basketball, volleyball, tennis, chess, archery, athletics, asin iba pa. Kabali man sinda sa marepresentar kan Kabikolan sa paraniho na 2023 Prisaan National Games sa Zamboanga. NCF joined 22 events out of the 29. We were able to garner 288 gold medals for NCF alone. So we were able to dominate most of the sporting events this year's regional PRISA. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa ka GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel. GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.